Hulbert yn rheoli'n dda, mae clac yn y trio o'i hyn, ôl i'w lwybr o, ergyd isel, gan Ollie Hulbert, i'r postyn agosa. Jake Phillips, y cesgu yn fyna, a Hulbert a cyfle i roi'r Barri ar y blaen. O'r bel yn disgyn yn hyfryd i Hulbert o Ynglden! A mae fewn, a mae'r Barri yn gyfartal. Edwards o dan bwysa, yn chwilio am basig at i golwr o, ond dio heb weld bod Ollie Hulbert yn llechu yn y cwrt Cosby! Ac mae Ollie Hulbert wedi bachu'r triffwynt i'r Barri. At Seinti ar ôl beniad, ydy Hwlffordd, a Hulbert sy'n sgorio i'r Barri. Hodge yn llwyddo i gadw hwnna'r tir y chwarae mewn i'r cwrt Cosby mae'n fynd. Mae dal yn fyw yn y cwrt Cosby. Yr ergyd yn taro'r postyn, ac o'r diwedd yn canfod cefn y rwyd gan Ollie Hulbert. Marginson yn canfod rhediad Patton ar ochr y cwrt Cosby. Patton mae dal i fynd ar bwysau. A draw at Hulbert os bosib, a Hulbert sydd yn sgorio'r drydedd i'r Barri. Croesiad Wilmot, ac Ollie Hulbert oedd ar y postyn cefn.